Qo ga na Taratula kei Crash, keda ruarua. Ni bula vinaka, qo ga na porokaramu ni Taratula ena Viti FM. Keirau na varau gade sobu tiko yani qo me keirau lai vatarogi ira na lewe ni vanua ena vuku ni qito ena macawa tu mai na Dubai Sevens. Qo ga nomuni itokani Makara Sekaseka kei qo Demi Sikakaya, e? Ena veitokoni nei a Crash Chicken. Vei kemuni na veitokani voli mai, rogoca, dua na lewe ni vanua e qaqa na 10,000 na dola. Vaka tale ga kina vei kemuni na veitokani voli mai, rawa tale ga ni 80 lewe ni vanua eratou qaqa na 500 na dola, vakarautaka tu vei keda o Crash Chicken. Loma ga ni vidio qo, qai namaka tu mai kina na ka mo cakava mo rawa ni veivotavota ena veivotavota vakarautaka tu na tabana ni veiqaravi qo nei Crash Chicken. Vakanamata tu qo o Viti ena vuku ni sotasota ni Dubai Sevens, vakayacori tiko ena dua na gauna lekaleka qo. Cei na nomu timi ena rugby, ena Dubai Sevens qo? Timi ni Viti. Timi ni Viti. Timi ni Viti. Fiji. Baleta na cava ni digitaka kina na matatimi ni Viti? Baleta ga ni kai Viti. Ni sa raivotutaka dua na gauna? Io, sa raivotutaka, au kila baleta ni gone ga ni Viti, na wini ga na timi ni Viti. Because it's my country, that's why I strong support Fiji. Kevaka ni sa mani kerei mai me dua na jersey mo ni na lai coba, jersey cava mo ni na lai coba ena rugby sevens qo? Naba 1 sara ga. Naba 1, baleta na cava ni digitaka na naba 1, raici kemuni na totolo tiko vei kemuni, rawa ni wing. Rawa ni wing tu ga vei na duru. Kevaka sa mani kerei mai e dua me na laki vakasarasarataki iratou na matatimi ni Viti ena loma ni rara levu, ni sa nanuma toka mo ni na digitaki cei? O yau ga, au sa tu vakarau meu veivakasarataki. E vaka keirau sa vakamacalataka tu mai liu, na keirau na vakamacalataka tu na veika mo cakava mo rawa ni vakaivotavota, kalougata kina. Rogoca, ko tiva rawa na barcode nei Crash Chicken, biuta ena dua na envelope, vola kina kemu itukutuku matata me rawa ni oka na nomuni naba ki na vei CCV, o rawa ni kalougata kina ena votavota vakarautaka tu vei keda o Crash Chicken. O cei beka rau veitalanoa? O Greg. Greg, ni cauravou ni vei? Rotuma. Okay, Rotuma, 5XC, a? O Viti tale ga e taubale tu kei na matatimi ni Varanise. Bau kila ena vica beka na kai? 17, 15. E, o cei na qaqa? Viti. Taratula ena Viti FM kei Crash Chicken. Kevaka sa mani sota o Viti kei na matatimi ni Japani ena vuku ni pool game, e rau na sota kina. Kevaka e dua na boy ni Japani sa vakalatilati ni ra tiko na volo, na cavuta vei koya me vaJapani me biuta vakacava na volo? Fire, fire, follow, follow. Dua mada nomu itukutuku vei ira lewe ni vanua, e rawata o Viti me na qaqa? Rawa, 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 da support ga, win se lose, da cheer-taki Viti tu ga. Taratula ena Viti FM kei Crash Chicken. It is a few apologies from the momentum of the Fiji public of the reception into become the selfish in the heart of the people who being terrified in the negative of the forest to become and population in the scientist of the mythology, in the sexism of the people who decorate themselves in the society of prostitution.